Yes, explik mwa ki'nn arive. Pardon? Explik ki'nn arive. Mo problem se ki azordi mo bizin al vote. Mo'nn rant dan lasal laba pou al vote dan lekol. Zot dir mwa pena mo nom lor lalis. Pena mo nom lor lalis elektoral, ki mo pa drwa vote. Me kouma se posib? Kouma zot kapav tir mo nom lor lalis elektoral, san ki zot pa gagn enn akt dese, zot pa'nn gagne pou tir mo nom lor lalis elektoral? Kouma li posib? Akoz mo dan enn tiers parti, akoz sa ki zot fer sa? Ou anrezistre? Mo pa kone si mo anrezistre, parski toultan mo'nn vote dan sa lekol isi la, Velgovinden. Toultan mo'nn vote isi. Mo pa pou dir ki parti mo vote, me selman la, mo'nn al laba, bannla zot pe sey boul ar mwa. Zot pe sey boul ar mwa e lapolis inn dir mwa al fer deklarasion la, stasion, mo'nn al stasion, stasion pe fer arogan laba, polisie la pa le pran mo statement. Li pa le pran mo statement laba. Ok. Me poukwa sa? Mwa, si mo enn Morisien, mo bizin vote zordi, mo drwa ki mo ena, enn sel drwa mo ena, enn drwa sivik ki zot pe tir sa lor mwa. Li pa bon ditou, mo ena mo kart idantite, mo ankor existe, mo ankor vivan.